आं तो kaham kena khai phaya je ang mansak ang sai to gainai ne ka Tamo kai bisu samung ro mar samai kini tam gan ro. tini ke tang tham mar sanai duet kaisa gatai tang nai ke abo competition ni bagai mar samai Tam sam. kungkila mani madam surbini song gatai kaisa angke tongtutei chatutei abo angke sar medicine ni song gatai te kaisa angke sar bisnath ni Top 10 ni bisingo tini khorok bosu tikinai. tini ka pajona narangnai tai pajona krainai ta Bisu zerate tini performance ni bagai confidence klai ni bom hai one. ang to wan chogo kaham no ngana hanai haibano jotono kaham ba amonuta Tini do audience ro follow nai tai tini semi final obo pai thangka final round ot thanai bukharok bahai kuno ke kelei bahai. ang to musungo ang final ang kawini ni musungo amoni bagai ang sai to goi ta Nini amsani sibahi jola juni lokoro semi final ni performance. borok naithukjak hangke ba tai bo support khlaiteng borok ni bo hamjak mungnango amono ang kasana musungo ta